Бара ибн Ӏазиб, Дела реза хуьлийла цунна, воккха элчан сахьаби хилла ву иза. Цо дуьйцура хьадис а, вайна массарна а дагардала а ца дезаш, дицдала а ца дезаш долу хӀума ду хӀара, валар. ХӀара дуьне шен кхачо йолуш, шен чаккхе йолуш хӀума ю хӀара. ХӀокхул тӀаьхьа, хӀара дуьне дӀадаьллачул тӀаьхьа, я ялсамане а Дала цуьнан охӀланах дойла-кх вай, я жоьжахате Дала лардойла-кх вай, и шиъ бен яа яц. Бара ибн Ӏазибас боху, Дела реза хуьлийла цунна, элчанца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, докъа ламазе дахара шаьш боху. Шаьш оцу докъа ламазе дӀакхаьчча, ансаршах болуш болу цхьа къонах хилла и дӀакхелхинарг. И каш чу а виллина, лахьти чу виллича, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, охьахиира, шаьш цунна гондахьа охьахевшира. Шайн коьрта тӀехь хевшина Ӏаш хьозарчий долуш санна, охьахевшина Ӏаш ма дара шаьш, Делан элчане хьоьжуш. Элчан керахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа гӀаж кусок ма яра, лаьттах хьоькхуш. Элчано корта хьала ма айира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо элира: «استعيذوا بالله من عذاب القبر». Аша дехалаш АллахӀ Деле, коша Ӏазапах шаьш ларде алий, дехалаш АллахӀ Деле аьлла, элира цо. Шозза а, кхузза а элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха элира цо: «إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا». Бусалба стаг дуьненан букъ тоьхна, «وإقبال من الآخرة», эхарт тӀе а вирзина, «نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس». Дуьненан букъ тоьхна, эхарт тӀе вирзина, валар чохь волчу хенахь стигалара маликаш ма дуьсу, малх санна яхьаш йолуш, кӀай хаза яхьаш йолуш. «معهن كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر». И лай са ийзош волчу хенахь и маликаш ялсамани чуьра марчо а дохьуш, дукха кӀеда, аьхна марчо, кӀади а дохьуш, оцу ялсамани чуьра хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума а йохьуш, маликаш ма дуьсу оцу лайн герга охьа ма ховшийша, бӀаьрго ма лоцу. «ثم يجيء ملك الموت عليه السلام», тӀаккха са оьцу малик догӀу, «حتى يجلس عند رأسه», оцу лайн коьрте охьа ма хуу иза. «فيقول», цо олу: «أيتها النفس الطيبة اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان». ХӀай цӀена долуш долу, хӀай дика долуш долу са, хьо арадала. Дела хьайна реза а волуш, Дала хьайна гечдина а долуш, арадала оцу дегӀа чуьра. Цу веселахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. «فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء». ПхьегӀан чуьра охьадуттуш долу, хи чуьра охьаболуш болу тӀадам санна атта арадер ма ду оцу лайн чуьра са. «فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلونها في ذلك الكفن». Оцу дегӀа чуьра хьадаьллачул тӀаьхьа керахь латтар дукха ца латтош, сиха оцу ялсамани чуьра деана долуш долу марчо юкъа ма хьарчадо цара иза. «وفي ذلك الحنوط», оцу хаза хьожа йогӀуш йолчу хӀуманна юкъа ма хьарчадо цара иза. «ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض». Оцу хаза хьожа йогӀу ялсамани чуьра хьаеана йолуш йолу, оцунна хьаетталуш хьожа муха ю аьлча, хӀокху дуьнен чохь уггар хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума хьагулйича, оцул хаза хьожа йогӀуш хӀума ма ю иза. قال, элчано элира: «فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة». ХӀора малайкаш, хӀора стигала тӀе АллахӀ Дала шен болх дӀабелла дӀахӀиттийна малайкаш ду аьлла. И малайкаш цуьнан са а эцна хьаладуьйлуш оцу стигала тӀе хьалакхаьчча ма ца довла. إلا قالوا, оцу малайкаша аьллий бен: «ما هذا الروح الطيب؟» Ма цӀена са ду хӀара, хӀара хӀун са ду ахь дохьуш дерг? فيقولون, цара олу: «فلان ابن فلان بأحسن أسماء التي كانوا يسمونه به في الدنيا». Дуьнен чохь цуьнан йоккхуш хилла йолу уггар хаза цӀерца цӀе а йоккхуш, хьенех кӀентан хьенех са ду хӀара бохуш, ينتهي بها إلى السماء الدنيا, тӀаккха вай латтана тӀехула йолуш йолу стигала хьалакхочу уьш, فيستفتحون له فيفتح لهم, оцу цуьнан са эцна доьлхуш долу малайкаш олу: «Хьаелла хӀокхунна стигала неӀарш», олий, цара цунна неӀарш хьайоьллу. فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها. ХӀора стигала тӀехӀоттийна долуш долу малайкаш тӀаьхьа а дозуш, вукху стигала тӀе царна тӀаьхьа а хуьттуш, оцу са хьалахьочу хенахь цунна тӀаьхьа ма доьлху и малайкаш. حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة, ворхӀалгӀа стигала латта, оцу ворхӀалгӀа стигала тӀе кхаччалц и са хьала ма хьо цара. فيقول الله عز وجل, АллахӀ Дала олу тӀаккха оцу малайкашка: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Оцу аша хьадеана долуш долу, цӀена са долуш долу, дуьнен чохь ша реза а вина, шена дуьхьал деана долуш долу оцу цӀена са, оцу стеган тептар, ша шена герга бина хилла болуш болу, дуьнен чохь ша реза а вина, ша реза а волуш, дӀакхелхина хилла болуш болу лайн магӀарехь охьадилла цуьнан тептар. Церан магӀарехь дӀаязъе цуьнан цӀе, олий. وأعيدوه إلى الأرض. Лаьтта тӀе охьахьо и са хӀинца, олий. فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. Оцу лаьттах кхолла а кхоьллина ша уьш. Оцу лаьттах дӀа а боьхкина ша уьш. Оцу лаьттара юха хьалагӀоттор бу ша уьш, и лайш, и са юханехьа цунна чу хьо, олий. فتعاد روحه في جسده. ТӀаккха и са юханехьа оцу лайн дегӀа чу дуьгур ду. فيأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ ТӀаккха вайна ма-гарра, адам, и стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, и лахьти чу виллинчул тӀаьхьа, валар а дицлой, массо а хӀума а дицлой, вай юхадогӀу оцу адамангахь долуш долу хьал муха ду аьлча. И адам дӀасакъастале, церан мачийн лар хезаш, ши малик догӀу цунна, оцу лайна. Дала декъал дойла вай и де. Хьан Дела мила ву, олий, хотту хьалхара. Сан Дела АллахӀ ву-кх. Хьан дин хӀун ду аьлча, فيقول: ديني الإسلام. Сан дин ислам ду-кх. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ И шуьга ваийтина волуш волу къонахчун цӀе хӀун яра, элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцург. فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала ваийтина элча Мухьаммад ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла жоп лур ду цо. فيقولان له: وما علمك؟ Хьан Ӏилма хӀун ду аьлча, فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. Шен Ӏилма хӀун ду аьлча, Дала доссийна долуш долу Къуръан ду-кх. Ша и бакъ дина-кх. فينادي مناد في السماء, тӀаккха аз догӀур ду-кх: أن صدق عبدي فأفرشوا له من الجنة وألبسوه من الجنة وافتح له بابا إلى الجنة. ТӀаккха кхайкхар догӀур ду-кх оцу шен лайна ялсаман духарх, духар духа цунна. Ялсаман чуьра мотт билла цунна оцу каш чу. Ялсаман неӀ хьаелла цунна, олий. قال: فيأتيه من روحها وطيبها ويفسح له في قبره مد بصره. ТӀаккха оцу ялсаман чохь, оцу лахьти чохь ялсаман хьожа хьакхетар ю цунна. Оцу цуьнан каш чуьра, лахьти чуьра дӀа неӀ йоккхур ю цунна, ялсамане хьагур ю цунна. НиӀматехь хир ву иза. Оцу ялсамане хаза хьожа хьакхетар ю цунна, цуьнан ниӀмат хьакхетар ду цунна. ТӀаккха дукха хаза юьхь йолуш, дукха хаза духар долуш, цхьа сурт догӀур ду цунна чу. Цо эр ду цуьнга: «Хьо гича а хаза а хеташ долу, хаза сурт долуш долу, кхаий долуш долу хьо адам, хьо мила ву алахьара ахь шега», олий. «Ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу дика Ӏамал ю хьуна», эр ду цо. «Ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу дика Ӏамал ю хьуна. Кху чохь кхин гӀайгӀа, бале бац хьуна», аьлла. ТӀаккха цо эр ду: «Кхай везан Дела, сиха хӀоттанехьа и къематде, я АллахӀ, оцу ялсаман чохь долуш ниӀматега, шен доьзалш цхьаьна а кхеташ, шен безачаьрца цхьаьна а кхета, и къематде сиха тӀекхачадехьа шена», эр ду цо. «Собаре хила», эр ду цуьнга. ТӀаккха элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: Делаца накъост вина, дуьнен чохь Делан дин букъ тоьхна, Дела реза ца веш дӀакхелхина болуш болу, зуламаш тӀехь дӀакхелхина болуш болу нах, оцу стеган са эца. Цуьнан дуьненан тӀаьхьара де а долуш, эхартан хьалхара долу де а долуш, цуьнан хан тӀекхаьчча, иштта малайкаш дуьсур ду, ирча сурт долуш малайкаш дуьсур ду цунна тӀе. Церан керахь хир ю-кх жоьжахати чуьра гӀоргӀа долуш долу, дегӀе лалуш доцуш долу, шога долуш долу кӀади хир ду цаьрга. Дукха вон хьожа а йохуш хир ду уьш. Са оьцу малик дуьсур ду тӀаккха. Цуьнан коьрте охьахуур ду иза. Цо эр ду: «ХӀай боьха са, арадала оцу дегӀа чуьра, Делан оьгӀазалле, Делан оьгӀазалле арадала оцу дегӀа чуьра, хӀай боьха са», эр ду цуьнга. ТӀаккха оцу дегӀа чуьра и са хьаладер ду аьлла, муха дер ду аьлла, оцу малайко озор ду иза аьлла, тӀеда болуш болу тӀаргӀа, цу юккъера боккхуш болу баӀ санна, ийзош доккхур ма ду цуьнан са аьлла. Цуьнан сийлахь-вочӀаллахь Дала лардойла вай. Оццул хала хьаладоккхур ду цуьнан са, пхенаш хедош, нерваш хедош, озийна доккхур ду цуьнан са аьлла. ТӀаккха оцу жоьжахати чуьра деана долуш долу, оцу ирча долуш долу, оцу шога долуш долу, дегӀе лалуш доцуш долу оцу кӀади юкъа хьарчор ву иза. Хьожа йогӀур ю цунах, дукха ирча хьожа йогӀуш хир ду иза. И маликаш и са эцна хьаладевр ду, хӀора стигала дӀакхаьчча, оцу стигала дӀа тӀехӀиттийна долуш долу маликаш, хӀара хӀун боьха са ду аша хьадохьуш дерг, эр ду, хьенех кӀант хьенех са ду хӀара аьлла, дуьнен чохь цуьнан йоккхуш хилла йолуш йолу уггар ирча цӀерца и цӀе а йоккхуш хьалахьур ду иза. Оцу стигала неӀ йоьллур яц цара. ТӀаккха элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تفتح لهم أبواب السماء». Царна стигалара неӀарш йоьллур ма яц аьлла, аят дийшира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Стигалара неӀарш йоьллур ма яц царна оцу кепара дуьнен чохь Делаца накъост а вина, Дала ма де бохуш долу Ӏеса хӀуманаш тӀаьхьа а везна, Дела реза хиларал а хьалха, шен дегӀан лаам хьалха баьккхина болуш болчу нехан са, церан синош хьалахьочу хенахь, царна стигала неӀарш йоьллур ма яц. «ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط». ХӀума тоьхуш болу механ Ӏуьргахула эмкал яллалц ялсамани чу а гӀур ма бац уьш, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аят далийра. Боккха болх бу иза, ма доккха де ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду оцу малайкашка: ворхӀалгӀа латта бухахь, оцу жоьжахати чохь сийсазалла шен хилла болуш болчу нехан метта дӀаязде, цунна тептар, цуьнан цӀе а дӀаязде, эр ду оцу малайкашка. ТӀаккха бусулба стеган са кхоаца охьа а деана, юха дегӀа чу дигаре терра, оцу Делан мостагӀчун са оцу стигалара кхоьссина чу дагӀуьйтур ду боху. Кхоьссина чу даийтина, оцу дегӀа чу дагӀур ду и боху и са. ТӀаккха дукха ирча сурт догӀур ду цунна. Дукха ирча сурт догӀур ду цунна оцу чу. Цуьнга хаттар дийр ду Мункар-Накиро: «Хьан Дела мила ву?» Шена-м ца хаьа, эр ду цо. «Хьан дин хӀун ду?» — эр ду цуьнга. Шена-м ца хаьа, эр ду цо. «Хьан пайхамар мила ву?» — эр ду. Шена-м ца хаьа, наха иштта ву бохуш вийца-м вийцира, шена-м ца хаьа, эр ду цо. ТӀаккха дукха ирча суьртахь малик догӀур ду. Цо эр ду-кх, оцу суьртах цецваьлла, кхеравелла, хьере хилла, гӀайгӀане хилла эр ду-кх цо: «Ма вон кхаъ боккхуш, йогӀу юьхь ю хьан юьхь, хьо мила ву аьлла, ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу вон Ӏамал ю хьуна. Ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу вон Ӏамал ю». Кхайкхар дийр ду цо АллахӀ Делега: «Я АллахӀ, сихо ма елахь, оцу къематден сихо ма елахь, я АллахӀ. ХӀара Ӏазап тоьаш ду-кх суна оцу къематдийнахь ахь со гӀатта а вина. Ахь суна хьесап дина лур долуш долу Ӏазапалла а хӀара Ӏазап ма кхачаме ду-кх, я АллахӀ, къематде хӀоттар сихо ма ехьа шена», — эр ду цо. Оцу чохь долуш долу Ӏазап доккха хилар. Доккха Ӏазап ду иза. Доккха де ду иза. Мила ву цунах вер волуш? Мила ву цунах вер волуш? Оцу лахьти чохь и лай Ӏовдур ву аьлла-кх оцу лахьтано. Оцу лахьтано Ӏовдур ма ву иза. Цуьнан дегӀан пӀендарш вовшех чучча дуллуш Ӏовдур ма ву оцу латтано аьлла. Оцу латтано Ӏовдарх цхьаъ а хьалхавер волуш вац аьлла-кх. Нанас дукха деза шен мара къовлуш долу бер санна Ӏевдина оцу латто Ӏовдаза стаг вуьсур ма вац аьлла. Ӏумар, Дела реза хилийла цунна, ялсамани чу гӀур ву аьлла кхаъ баьккхина волуш волу Ӏумар, оцу жоьжахатин шортта цӀераш ю. Царех цхьаъ ю Ал-КъариӀа, КъариӀа бохург хӀун ду? Вайна хӀинца хӀокху чохь тап аьлла вай хаза самукъа а даьлла Ӏаш долуш, хӀара чоь екош, неӀ тоьхча, хьан даг чу кхерам тосуш муха хир дара? И бохург ду иза. КъариӀа бохуш дерг. Сурат Ал-КъариӀа ду иза. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. И жоьжахатин цӀе юьйцуш, и Къуръан аяташ дӀадеша доладелча, «وما أدراك ما القارعة», и КъариӀа хӀун ю хаьий хьуна аьлла долуш долу и аят дӀадеша доладелча, Ӏумар кхетам чуьра ваьлла охьа ма вуьжура аьлла. Дуьнен чохь волушшехь, АллахӀ Дала ялсамани гӀур ву аьлла кхаъ баьккхина болуш волу Ӏумар кхетам чуьра ваьлла охьа вуьйжира иза. Дуккха а хан ма елира, нах цунна тӀе а хуьттуш, цунна хилларг хӀун ду а ца хууш. Оцу кепара доккха де ду иза. Оцу веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, оцу кош Ӏазапах, оцу жоьжахатенах вай лардийр долуш долу дика Ӏамал йойтийла-кх вай. Оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу коза Ӏазапах, оцу къематдийнахь хир долуш долу Ӏазапах хьалха догӀуш йолу дика Ӏамалех Дала хьекъал, кхетам лойла-кх вайна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана сагатдина шуна. Кханалерчу къематдийнахь, махьшар-майданахь адам хьалагӀатточу хенахь, уггар хьалха Жабраил-малайк хьалагӀаттийча, и Жабраил-малайк оцу махьшар-майданахь дӀасауьдур ду баха иза. ДӀасауьдуш цуьнга хоттур ду: «ХӀай Жабраил, хьо стенна холчухӀоьттина ду?» аьлча, цо эр ду-кх: «Сийлахь волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и АллахӀ Дала хьалагӀаттийча, хӀай Жабраил, шен уммат мичахь ду аьлча, ша цуьнга хӀун эр ду те бохуш, холчухӀоьттина лелар ду», аьлла-кх Жабраил-малайк. Оцу кепара элчан дукха дезна уммат ду-кх вай. Оцу кепара элчан дукха дезарца сов тӀех дукха дезаш хилла уммат ду-кх вай. Оцу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала вай далийна долуш долу шахӀадат, вай тӀелаьцна йолуш йолу ваӀда, и кхочуш АллахӀ Дала хьекъал, кхетам лойла-кх вайна. Дуьне, эхарт АллахӀ Дала декъар дойла-кх вай.